Егет, туқта әлі, нука киләлі бында. Қайда кетіп бараһың, қайда нимә қолыңда? Кісәңдә булған нәмәңде, нука тидерәк сығар. Әсәй ақсайы бәр әлі, мені таланы бурдар. Сәй, мин сәйсәм, сәй, хин сәйсәм, сәй, ол сәйсә, башқұрт сәйсә, башқұрт сәйсә. Хелкен, менің менен хелкен, менің менен хелкен, менің менен хелкен, менің менен хелкен. Мен келдім, Кәлеш алғас артистердің тұрмышы өзгерам? Ой, не знаю. Білмеймін, ну мен меңе былай кәлеш алу как-то юк істемей. Нормально, шоу. Кәлешім наоборот ярдан тұқтыра, бүгін айшқа кетті. Бүгін еде оқшыға. Шоу, в принципе, өзгерді деп айта алмаймын. Ну, ответственностінде қазір элеккамақ клубта выступать еттенде, клубта тушиттерге қалып жүріп болмай. Уже үйіне қайтарға тырышамын. Шулай. 14 февраль нәмәкә мен аңғарып қалғайным сенің орта бармағың менен кетірілген деп айтайық. Шул несік болды ол? Бітәніңде шул қарау мен историялар, инстаграмда историяларда шуны мен жауап беріп тұрам, тағын қарап тұралар шуны кеше білетмей. Орта бармағын мен һөнәрем бойынша изготовитель художественных изделий из дерева. То есть болтался сыпытула оқын, и шул деревообработчик, столяр-плотник, и УДС деген деревообрабатывающий станок бар, универсальный, аның циркулярный басқасы бар үріліпті. Вот, шоның бір штакетниктер үткеріп тұрған. Ондай опасный іште, когда ты только ишлей башлайын, и аккуратно ишлей, такой техника безопасности соблюдаешь. А потом устарып алған, опытный болған, іште башлайын, и вот шондай вақытта именно наоборот опасын. Мен такой уже опытный был, и үткеріп тұрайын, қарамай ихтибар етмей. Ход, бармағын бізім бітіп қалдыла. Қарағым бармағым сығы осты, мен алфаса деп қарап қалдым. Потом izlenim, tapmaным, yok, шоу больницаға түштілерді, тіктілер. Әлі зато оригинальный айтмейін немекей. Орта бармақ. Ну шул, біздің бір подписчик қорағай, қалған яртығы қайда тимәк табалманың әнде? Табып бұманы. Тапқан, бұлай 2 сағат есінде кире тегерге можно тиге. Әгерді әуіпқа қауа барған. Қайда яталар енді. Бұны бұлтыр еген, хен 2 сопанғылда 2 күн подряд сольник өткердің. Несе кіші едің, несе мың ақсашылы? Бұны тема, білін, шыны қарамаға еран етті. Бұлай, егелік кешілер, мен анда нейменен датамен угадать етменің бірінсіне. Сүнки яй башы ені, хигенсі үйін кері. И студенттар қайтмаған ені, бірінсінен, екінсінен нейдердің үлкен класстар оқушылардың егі, оғы, шулар күн хайын шуынан аңғыры өйдерін. И мен шунда концерт ішленім. Менің бірінші сольник, 2016 жыл бірінші сольник бергенде полный зал кеші ғырдық ұрын бұманы, сетяқтан отырғыстармен отырларында үсі ұрын, бір-бірде 5 кіші бұғандар, наверное. Шоға көре мен бұлтыр 2 күнге қойдым да, 2 күн ішлерге қойдым, что бұл кеші өткен сольниктаға хамақ тығылыш бұмаған деп. Но шул күнім менен не тұрақ іштегенмін да, и кешілер бірінші күн ярты зал болды, 2-сі күн ярты зал болды. Шул бір күнға қойған, полный зал көрді. Ладно, 2 күн қойды қойды. В принципе, шулай. А так, ақса яғына мен анда ақса заработал деп айта алмаймын, ақса ішлемен мен наоборот көбірек расходтар кетті.
принципе, мен Бөренде концерт эшләгәндә менің сығымдар китәчем Аксайчыга караганда. Чөнки мен Бөренде үзем шунда туып үскән бит и на совесть эшләйдә. Бөренге просто как на праздник кайткан, праздник байрам эшләгән итеп эшләйм дә, и артистлар да сакырам, бәйсүләр сакырам, шулар бәйсүләргә тегеләй булай түләп китәләр бараксы. Акса эшләгән юк Бөренде. Аренда күпме тора? Ошол залдың Бөренде. Бөренде. Аренда, как обычно, бутыль, не знаю, 15% малlarım. Обычно декаларда. То есть, что, 15-20, может, кто даже не знаю. Сольникка келгәндә Өфөлә касан сольник көтергә? Өфөлә, менә әле 14 февраль, как бы предсольник һәм булды бит инде. Просто шул кеше булыр микән, ничек шулай тикшереп караныр инде. Шуңа афишага Изге Вәлитов төнетеп эшләгән бит инде. И мине шул основной хедлайнер итеп, кеше полный булды бит, и былай сольник эшләп кирәк Уфага, мен үзем давно хочу, но скорее всего көтүлүккә калыр инде. Чөнки быел яз артистлар былай да сольниклардан туган, язга уккан. И лучше көтүлүккә, наверное, оставить. Беренче батлда һин судья булдың. Анда окшаным. Окшаны. Беренче батл мен әлегә баягы мен теге ожиданияларды югары булмаган. И бәлки шугалыр да, но былай нидә батлерлар дип әйтәкме, безнең катнашучылар, олар үзләре уровень күрсәтте, особенно кем ул менән Карабай бит. И окшаны былай батлды тереле караганда не артында телефондан төшерелгән видеоны караһаң, атмосфера совсем кестергән. Былай вживую присутствует дип караһаң, вообще прям атмосферный батл. Не окшаны. Ана Карабай окшаны теңдә, ул рэпер буларак инде ниндәй впечатлениялар калдыра. Калай авыр. Карабай рэпер буларак, Карабай старается, тырыша, но әле үзенең нейин, менә үзенең ничек амплуа түгел, үзенең менә стилин дип образын таба алмай йөргән һәм мен шулай һәм ул экспериментирует. Миңа нимә охшай, ул экспериментирует, курыкмай. Тегеләй дә пробует, карай, былай да пробует дип карай, экспериментирует. Миңа шуны охшай. И былай текст ягына килгәндә, текстта инде, ничек әйтәм, со смыслом мәгънәле итеп яза, мәгънәле итеп яза, лично минем өчен как-то слишком замудренно ничектер. И шулай һәм. Былай теге әшәке, нимәкә бессмысленный тусить торган яза, слишком просто һәм килде сәгать бер һүздә артып тиктерә инде. Шул, но былай мен аның то, что экспериментировать итәргә курыкмай, шуныһы менән уважуха, яғни. И ул Карабай минең авылдан, дигән һөйләшеп торабыз, былай да контактелы язышып торабыз. Молодец, в общем. Мин килдем, Хәзер легендаға ингән Һелкен килеп утырганда һөйләшәбез. Анда массовкала яртыһы Бөрьән районыннан, калгандары кемдер ул? Яртыһы Бөрьән районыннан нимәгә ни өчен шулай килеп сыкты? Чөнки минең контактта беседалар тора иде, Бөрьәндәге беседаһында инде. И шунда яздым, кешеләр капыгына кирәк булды, шунда язган, нимәгә кем килә ала, Бөрьәндәге инде. Яртыһы бәйсүләр, танцорлар, минең дусларым Өфөләгә, которые бергә бейбез, залга йөрибез, бергә тренируемся, шул бәйсүләр, коллегалар минең. Шул Өфөгә яртыһы. Шул клипты төшерү нисә меңгә төште?
Шул клипті түшіру, в общем, бір 50 мың тирәһе сақтау, 40-50 мың, наверное. Мен конкретно ягып барып қанаманым, но юл расходтары нелері менен шулай келіп саға. Чөнки мен гастрольдарда жүрдім, и біздің нелер арасында, гастрольдар арасында біз уже уразаның гастрольдар кеткенде, и айына там 1-2 выходной күн келіп саға тұрғайна. Шул біздің концертный график нық плотный. И шул бір выходной күн болға, мен келген офуға келем дәуетін, келген организовыла түшірем. И қайда бір болға қарамақтан, то Казаньдан келіп етем, то немеке шулай тіп, жол расходтары тоже болып кетті. И, шулай 50 мың тирәһе сыққанды ол. Лимузин арендовать, кешер бұрай көпмі лимузин арендовать. Лимузин 4 мың 5 мың тирәһе олды кет. 2 сағатке. Мына хәзерге заманса стильдә эшләһәң, мәсәлән, клип, йыр, олларга охшамай, һиңә һелкенесен оллардан лектем. Һелкенесен, конечно, лекте. Былай мин һелкенде сыгар алдынан минең былай мәгънәле йырларым как бы юк ине, типте. Мин шул һелкен ул минең беренче клип. Гомумән әйткәндә мин бер ел элек кенә башланым бит. Мин йырда сыгарам эшләй. И шуга кешеләр мәгънәләрендә күрмәгәнгә микән мишләмәнгә бу һелкенгә җиткәс кит мәгънәләр әйтиш шулай булай. Дип булай комментарийлар күп булды. Өлкәндәр булды инде основном. Ул эштәге инейләр агайларга. И критика күп булды. Но хәзер кешеләргә дә аңлай башлады. Мен үзем концертларда йөргәндә һөйләйм, аңлатам. Вот, генә башты мәгънә менән забивать булмай. Мәсәлән, концертка килһәң, концертта шу көндәлек проблемалардан, нәләргә арынып, бушатып, бернәмә лә уйламай, башка бернә проблема уйламай, просто мейни бушатып, һелкенеп, котырып, ялтып алырсың килһәң бит. Ялтып алу кирәк кайбер. Просто котырып, мына мин үзем шулай шаярга, котырга яратам. Кемдәге инстаграмда утыра беләләр, миңа кайбердә бала сағат итті ойылар берінде, но әмі ләкин біздің бүгінгі күн тұрмыш депрессия итак көп ұрамға сыққанға анау пробкалардан тығылышы өре баштаған еңгейіп қайтаң бетін. Но шу айтып, әдірек көңіл бұшатып, ялтып алыр үшін шақы шоқы ердар тұжы керек. Һинең YouTube каналыңда «Деле юктың, иле юк» дигән шигырь бар. Шунда башкорт егетләре үдерендә хәзер килен шул юлды белгән сиңа атыр. Үдерендә килен дип шулай бит инде. Безнең еребезгә без үзебез хуҗа түгел бит. Миңа берсен шуны охшамай. Һәм безнең ер, мин ул хүзде кайдан алып яздым, чөнки безнең ер ата-бабаларның ери ошо әлеге бүгүнкү Башкортостан границасы менен генә сикле түгел. Безнең башкорт ерләре Самара өлкәһендә лә, Хамар өлкәһендә лә башкорт авылдары бар. Менә без яңарак Оренбургская областьта сагыштаган Оренбургда вообще башкорт авылдары зурдыр. Безнең Оренбург элек беренче башкорт корылтайы шул Оренбург ягында төзелгән булган бит. Шунда беренче башкорт корылтайы үткән, между прочим. Вот. Оренбург яктары безнең башкорт ерләре, Силәбе яктары безнең башкорт ерләре тоже. Әмма ләкин анда башкортлар яшәй, башкортса һөйләшеп свободно түгел, башкорт анда килен булып яшәйләр. Улар уже безнең башкорт ере түгел, бер сит өлкәлә яшәгән һәм яшәйләр. Ну, сында шулай, потому что biz үзебезнең ниләрне шул еребездән нитеп бөтеп колак кагып бөтеп барабыз. Шуннан сыгып әйтелгән үзе. 29 март Рантаның сольнигы була. Ул һиңа дусмы әллә конкурентмы? Но, как бы Рантаның үзенең мына образ, үзенең стиль.
Менің өзімдің образ, свой стиль. РНТ ол больше музыкант, мен больше как бы рэпер яғана өзімді тартам. Рэпер, танцор деп айтерген малойын өзім. Сүнки мен өзлер ядам бейтін, мен текст ядам, мен шығырлар ядам, шол халыққа еткері өзлерімді, шол шығырына текст менен күйге халып, рэп етіп ядып еткерім бейтін. РНТ ол көбірек музыка іштей. Шол әркімдің өзінің аудиторияғы и аны как бы конкурент деп қарамайын мен РНТ-ны. Ну, РНТ, ну, как бы еш яғанан ол пример для подражания. Çünkü o, ну, оригинальный işle, интересный işle, o işle bile, со вкусом это işle bile, не şu ya okşay. Uding de rapper tinen, agar da yine battle'ga sakırhalar, sığa sakırhalar. Hadi neler gittiğinde bizim Başkortistan rapperler, underground rapperler, yine afişler etti başladılar, ne rapper o, yok mu kıyalı etti. Uding de rapper tinen, agar da bire battle'ga sakırha, sığa sakırma. Battle'ga sakırha, elle, min battle'da бывает можно, но не считайте меня, что конфликтовать не мешает. И конфликт, батл просто так как-то не знаю, по-серьезному тугольно могу сказать. Она сын как бы между оппонентами, сын какой-то конфликт, пога, берегаться, как магаша батлить, там сын Питине түкірі етіргіздеріңді әйтіғен, анау прям сын батыл. Былай, но мен мәна кемгәлер немелер доказывать еткеймі. Вот, мен крутой, деп кемгәлер кому-то что-то доказывать я не хочу, бірінсімен. Екіншісінен, тоже брейкданс менен шоғыленен бітін, 10 ел терәй. Элек брейкданс менен бір 5 ел шоғыленген сақта, мен батылдарға үйре тұрға. Мен в общем, что хип-хоп культура, элек қайнайым. И элек брейкданс батылдарға үйре тұрға. Манда тоже қатмаш етіп әштейлеріне, бір күн фестиваль, бір күн анда бір онда брейкданс батыл, екіншісі залда там рэп батыл, үшінші залда граффити батыл. В общем, хип-хоп культура. Мен қызық батырған елек. Мен шул брейкданс бойынша батылдарда қатнашы бұл енді түсімді ғанап, кімдер неме доказывать деп жері тұрғайын. Әдір мен просто еліктен мені сахнаға больше тартта. Батыл, хоть брейкданста батылда алғанда, ол больше спортивный характер хамақ, больше спорт хамақ. Меня көңіл ята больше сахнаға, больше шоу-бизнесқа тетемік. Шуа как-то батылдарда өтекті қатнашыға телек yok. 2017 ел Қазан татар ері инанда несіп бар өлікті? Аныңа көрдігім. 2017 ел бір Güzel Razvan'ın kolektifinden, Güzel Razvan'ın gastırdalarını Güzel Razvan'a işlenik, 2 ay birge işlenik Güzel'den. Şu Güzel Razvan'dan bardық бірге. Оның коллективі бұғас, бірге ерігіз. Татар еріні бірге бардық, бірге шында болдық. Андай шу Team TV премияға болды шекілі бұрылы, Туған Тел премияға. Шу весел тұқтайын. Бұлай Güzel менен бір бүтін Ресейлі орап сақтық. Бір Ресейлі бүтін картаға. Хата Мәскәу, Санкт-Петербург ертар? Мәскәуді Кремльді сығыш яғанық. Прям кремлевский двориста. Санкт-Петербургта бар болдығы. Бұлай нейді, мана не үшін артистар татар эстрадығына кетен? Çünkü татар аудиторияға зор. Артистқа чем көбірек аудитория, тем лучше. Башқұрт аудиторияға как-то әлірек бар ұнамды татарларға. Татар қайда қарама, Ресейдің картасын алып, нендей нүктені бармақман түртіне шында татарлар бар. Біз даже Сибирь ақтарында бар, гастрольдерді үйреніп, бұл Мәскеу, Немекей, Петербург ақтарында үйреніп, полный залы были всегда. Вот, что күрі.
Мәгънәгә бай хамут йөрә аша һин халыкка нимә әйткергә теләгәйнең? Хамут. Ну, анда аңлашылып тора инде нимәгә әйткергә теләйм. Менә кайбердә шулай миңа күренә шул акса безнең илкәгә хамут кидергән күп. Шул күн итәсәк эшкә китәбез, кичкә эштән кайтабыз, шул акса эшләп тырышабыз, чөнки как-то шул акса өчен егелеп йөргән макамыт киеп. Ну, ысында башлай бит, мак түгел, ысында башлай бит. Акса яшәп булмай. И хәзерге мәлдә бит инде тоже кешеләр бер-берен хайлагандалар бит, кызлар акса кесе аңа карайлар бит. Ну, шуннан сыгып язылган йөр инде просто. Ну, безнең гаиләләр любой семья башлай инде. Безнең гаиләләр тоже акса ягыннан нидә булганы бар инде. Тагыштар янмак. Башкорт әдәбиятында һинең өчен иң бөек үз шагыйрь. Үсәү. Әйе. Ах, ти. Башкорт әдәбиятында, ну, сәсәндәрде әйткәндә, сәсәндәрнең бүтәнен әйтергә. Ну, Акмулла мен башкирский Тупак дип әйтә алмыйм. Кем Тупак Шакурды белмәй, ул негрлар кара халык арасында сәсән булган дип әйтергә була. Ул острый социальный темаларны күтәргән. И ну, шулай и үтәгән бит. Ну, и нияктан правительство ягынан тоже Тупакка давление булган. Чөнки любой правительствога ниләр выскочкалар кирәкми. Чөнки менә һүз ул шундай көчкә ия, һүз менән халыкты восстаниегә күтәрергә була, һүз менән. Һүзне матур итеп куллана белһәң, халыкты һугышка күтәрергә була. И безнең сәсәндәр шул һүз менән дөрес куллана белгән. И рэпердар тоже негрдар Тупак һүз менән башы көчле орудовать иткән. И Тупак бит инде шундагы яшәгән угнетенный ниләрде кара халыкты даже бунтка күтәргән бит инде. Полицейскийларга каршы бунт күтәргән шу Тупактың ерынан. Естественно, ундай кеше шуга естественно өстән уган давление булган, чтобы ул һөйләмәһен дип аны тырышкандар. Һәм Тупак безнең Акмуллага шулай булган. Безнең Акмулла тоже халыкты менә күтәрә башлаган булган прям нигә шигырьләре менән ниләр менән. И шуга безнең Акмулланы үстән нык эзләгәннәр, бактырганнар, укасы биргән, правительстводан скрываться итеп. Безнең башкирский гангстер. Тагын икәү. Тупак. Берәү булды. Акмулла. Бутай башлады хәтта. Акмулла шул яктан миңа нык прям пример әйтәм. Һәм Салават Юлаев тула можно нитергә. Чөнки Салават Юлаев тоже һүз менән һәйбәт орудовать иткән, тоже сәсән булган бит, шигырьләр да язган. И тоже виш халыкты күтәрә алган. Тоже ялган. Салават Юлаев тула шагыйрь дип әйтә алмыйм. Мәсәлән, икәү ти. Өченчесе белмәйм, что-то капагына башыма килмәй. Былай мин мәктәптә укыгандар. Өченчесе что-то капа башыма килмәй. Акмулла. Ярайды. Икәү булса әйтеп торам. Әйтеп торам. Ленар Котлыбаевтың вайндарына нисек бара беләктең? Әйтте. Ленар Котлыбаевтың ну, сакырды без не менән Ленар менән илектән дусбыз. Һөйләшеп йөрибез, мин үзенең хәлдәрен һөйләмим, үзенең хәлдәрен әйтәм. И просто мин бер тапкыр Уфага сакта, ул әйдә вайн төшерә тин, мен әйдә тин.
Түшүрдүк. Хинен касан альбом көтөргөн? Альбом. Мен мына альбом итеп сагарга нетме. Ну, цель түгел. Мен именно вот альбом деп презентация жасап сагаруу менин үчүн как бы максат түгел. Шуга обещать этемин даже. Казанга кетерге ойдар жокму? Казанга мына кайсы бирде башка ошой келип кетейин, любой башка уйларды контроль этип окуйм бит, любой уйлар келип кетет. Кайсы бирде нык кыйын болса, мына ошо именно шоу бизнес жагынан бизде Башкортостанда нык ауыр болуп кетет. Кайсы бирде Казанга сыгып кеткили кетет, но эми лекин мен ушул башкорт мен эсендер атайым мына башкорт этип тербиелегендер и атайым меңе неметени бир Гүзел Ураза менен мен уларга ишке келген сакта мен бир Казанга кеткенде атайым меңе татарча сүйлөшө берип болгон кайтып бермедин. Ну вот шуна калат го мен өзүм башкорттар деп не знаю янып күйөш эми шуга былай киттим кимейли мен ошо тырышып карагым келет. Мына биздин Башкортостанда ошо шоу бизнести элек көтөрүүгө тырышып карагым келет. Шуну тырышып карамайса, иштеп карамайса, өз көзүм менен көрмөйүнсө биздин Башкортостандагы ситуацияны деп айтайын, тота келип сыгып каскыйм. Надо пробовать, надо делать bizde. Бир мел татарлар может переплюнем даже. Шаңга келе. Бир мел сторис көрүп калганым, мен Тахир Асадуллин менен фит ядырганыгы. Шул касан сыга болду? О, неге о фитка уже бир жыл өтүп бардыр. Мен анонс иштедим, кишилер көтө, но концерттарда гана ырлайм аны мен. Так-то планировать эткем 7 мартка сыгарга. Чөнки ол мына болуш, анда катын-кыздын история бир катын-кыздан сыгып ярылган шуга карата. Ну, эле баягы уйлар кайдан турду, мен мына өзүмдү көргөнүмдө, өзүм переживать эткем, кисергенимде сыгып ярган. Обычно. Уйлар тоже шуна турду, чөнки ауылда көп айлар шулай жашайт. Көп айлар мына ауылда егеттерге иш жогорак, егеттер көбүрөөк бездельничает, или же бездельничает, или же себереган ишке сыгып кетет. Ну вот, и ну шундай гаилелерди көп көргөч, шунан сыгып алган ер. Шуну сыгара алмай түгүлүм ушу вот. Эмне үчүн Тахир Асадуллин катнашканда? Тахир Асадуллин мени анын колунан мен Тахир Асадуллин табышы, ырлауы мына тембр голоса мени окшойт былай. Ату. И билмейм, мен ушул припевка шуну көрдүм, как-то башымда ушул Тахир Асадуллин ырдага матур болду деп ойлодум да, сакырдым. Мен келдим. Эмне үчүн башкорт жаштары Алтынай Валитовду тыңларга тийиш? Тыңларга тийиш деп мен кишилерди көстөп тийиш деп айта алмайм. Тыңларга келгенше тыңлайм, тыңламаган тыңламайм. Чөнки на вкус и цвет товарищи нет. Кимгелер мына ошой хуз менен больше хузге текстка акцентированный ярдар кимгелер окшойт. Кимгелер именно музыка күйү үчүн тыңдайт, кимдер хуздар үчүн тыңдайт. Шуга көрө кимгелер мына тыңларга тийиш деп айта алмайм. Былай, ну эмне үчүн менин концертка келерге тийишет деп айтерге могу. Чөнки менин концертта энергетика һәм проблемалардан арынып, ял итеп, дәртләнеп, вдохновляться итеп кайталар мына кишилерден отзывтардан можете интернетте окурга, кимдер менин концертка келген. Мен шул бүгүнкү проблемаларды сагалдырам концертымда, һәм дә шул белимдей ауырлыктарга карамай, дәртләнеп, вдохновлять итеп кайтарып берем. Шуну айтерге могу. Вот. Мен келдим. Мен келдим.